Ngemai ke kita gempung cherita Kepulauan Borneo ke chukup manah didinga ngambi ke teladan dalam pengidup bansa kitai. Iya, betemu baru kitai menyadi au ba tusun ke semilan. Cherita Balan Nyaring tu menyadi manah amat. Nya alai enda berasai kitai udah semilan tusun begulai menyadi. Ke sekali tu kitai neruska au pejalai tudah Balan ke ngambi bini iya Bungan nyentuk ke Sebayan. Nya alai lemai nya tudah laki Raja Sebayan Lenjut Iyut tu tadi dah ada nugong ke sida serumah menyadi laban nitihka peminta tudah Bungan. Ga Bungan madah kediri empu. Iya nyuk rindu meda orang ngajat kena chara merindang ati iya ngambi enda ingat ke menua enda ingat ke laki balan pia ku jaku. Iya nadai ngawa nya wai. Nadai nya bilih nadai nya peleman ke dah. Semalam malam tau meh orang ngajat pia ke tudah Raja Sebayan. Nya alai sepengudah ke makai sida serumah pelalu. Nitihka peminta tudah Raja Sebayan laban Raja Sebayan ke nesau sida serumah datai memagang. Nadai pengawa bukai kitai semalam-malam tu pia ku jaku merindang ati bungan bini aku, pia ku iya. Kitai tu ngajat enda tau enda sepintu-pintu. Siku sepintu tauka ta nyu sebilik-bilik tau, pia ku iya. Nya alai keterubah ngajat endang segi bungan empu minta dulu. Aku dulu wai au. Udah nya baru kita lagi aku merindang kita dulu enda patut enda aku dulu ga aku ga ngasuh pia ke tudah bungan. Huh nadai orang nemu menyadi nya endang chara tudah bungan. Nyadi tudah bungan ke ngajar tu tadi dia iya lalu mantil ke bulu sayap burung kenyalang ba ujung tunjuk iya empu. Huh ujung jari iya. Ada dikepai ke tudah bungan menyadi nya murang rindang amat. Kepai ke mega tunjuk jari orang rindang amat menyadi. Orang ke betunga kai tuak mega majak ngirup meda kepai jari tudah bungan manah amat. Amat landik bini di wai Raja Sebayan ngajat pia ku jaku. Iya nama jaku kitai lagi kitai mantai kitai irup ai pia ku jaku nya meh orang menyadi ada betumi ke pangan diri. Nyo. Aa udah ngaku pia ku tudah bungan madah sida iya. Laban iya nyembedah orang ke nyudah sebingau-sebingau menyadi, nya baru bala bukai ngajat. Lebuh ada orang ngajat, orang ke nyudah ngirup, dia debungan tu menyadi ada menselit iya. Nitihka padah laki iya Balan, nurun ke diri empu ke pendai ngelawa ai wong. Nya alai. News pengelama orang ke ngajat, orang bukai nadai berati ke tudah bungan ke mupuk baka nya. Tenyuh tengah malam menyadi, dia lelaki Raja Sebayan tadi alu berati ke. Degiga de Raja Sebayan ke bilik nadai ke bungan perati ke ruai mega nadai. Apo, ni bungan tu ku jaku ka meda orang ngajat, tang iya empu nadai. Meda ke pekenya tudah lenjut iut Raja Sebayan tadi nemu bini nadai di rumah. Nya meh lenjut iut lalu ngiga bungan ke. Betanya ba orang bukai tang mayuh orang enda nemu. Nadai nemu pia ku jaku tadi ngajat ke ditu. Nyu ambis sida serumah ke ditanya tang nadai nadai tang nadai siku nya nemu penunga. Nyu pengelama lama iya ke betanya begiga menyadi. Nya baru iya nurun ke tengah laman rumah ngagai pelabuh siti. Datai da pelabuh, nya baru iya nanya indai tuai siku ke diau kediri iri da pelabuh. Ibu, bisi meda bini aku bungan engka ke bisi nurun pia ku jaku. Eh bisi wi igat bisi. Ya kini ke tunga dah. Nya madah ke terimpu mandi nurun ke pendai ngagai guchur ai wong pendai kia. Pia ko tudah indai tuai nya madah ngagai tudah lenjut iut Raja Sebayan. Menyadi ukai muntang ka nipu lenjut iut Raja Sebayan. Sigi enda arap iya. Nadai bungan nya bangat rajin mandi kediri iri lebuh jauh malam dah. Haa. Nya ke ngasuh lenjut iut menyadi enda nyamai ati. Tentu tu pengawa balan pia dek ku iya. Nya metudah lenjut iut. Tada nangkin pedang iya menyadi. Nuju ai wong. Nitih ke padah ke tudah bungan. Ya. Tenda liat tudah Raja Sebayan tu menyadi. Nadai pengelama iya niti jalai pendai nunga ngagai guchur ai wong nya. Nya meh tudah Balan menyadi endang tededinga. Darup kaki Raja Sebayan asai ke berenyang tanah dirindik Raja Sebayan. Meda lenjut yut ke nyu betangkin pedang ngansak ngagai alai ke nganti. Tudah Balan mega nyintak pedang iya empu. Iya nemu nya Raja Sebayan. Maya nya, tudah Bungan endang udah datai ba entang Balan. Dia Bungan lalu nyelalai ke diri empu menyadi ba belakang tudah Balan. Oh nadai betangguh-tangguh, nadai beanti-anti, tudah Balan seduai lenjut yut tak lalu betachah belaban menyadi. No. Oh bepantap me seduai kenu ku jerita ngena pedang. Balan taja pesuah enggau orang ngayau tang nadai kala ngasai ke diri empu bepantap ngemalat-malat nya menyadi. Bebendar seduai bepantap. Pantap siku desilat siku pantap siku desilat siku sama kering balan enggau lenjut yut. Sama mega landik nyilat pantap pangan diri. Nyadi tudah bungan ke belalai nya tadi menyadi ba belakang ada belanda ngagai batu siti. Enggai ke kena pantap. Iya enda berani ayan. Nyau kelama-lama. Laban tudah balan tu menyadi endang segi ditulung dua iku orang ke enggau iya ke udah meri iya ajih ba tubuh balan. Dia dilenjut yut terlalu ikak. Iya ke ikak tadi bendar amat ka belanda ngagai guchur ai wong ka ngirup tang meh tudah balan menyadi tiap kali tudah lenjut yut ka ngirup iya mega mansang nachah ke tudah Raja Sebayan nya. Nyentuk ke Raja Sebayan enda tepegai ke ai wong. Enda tirup ke ai nya. Udah ditambun ba tapak jari mega ada ka pantap jari nyu tebeleka ga ai ke timbun nya tadi. Siuh. Enda datai ba mulut tudah Raja Sebayan. Nya alai makin lama agi Raja Sebayan ngepi ka iya perlu lembut tulang. Enda ulih ngelaban agi. Maya nya meh tudah Balan menyadi ngedar ke pedang iya ada lalu mumpung pala lenjut yut Raja Sebayan. Peda lalu kejar-kejar ngapus ke seput diri empu. Nya. Mupuk tua wai aram nitih ke aku. Tu jalai tua pia ku jaku. Nya tudah Balan lalu ngemai bungan nepan perau. Mupuk bekayuh ngundur laban nangi ke Sebayan bukai nemu chara seduai iya nya ka mupuk. Nyadi tudah balan ka napat ke. Endur langkau umai niang apai enggau indai iya semengat apai enggau indai tentu nganti din pia deka jaku. Nya alai ngundur mega seduai iya semalam malam-malam nya bekayuh ngundur sungai Alo Malan. Nya alai umbah iya pengelama kenu ku jerita nya baru seduai datai de pengkalan sungai. Kendur niang apai enggau indai tudah balan. Datai da balan ba entang langkau apai enggau indai iya nya tudah balan lalu ngerak apai enggau indai iya. Apai, indai, mupuk kitai apai, indai. Mupuk kitai, aram. Pia ku jaku. Ninga tudah balan ke ngerak seduai iya nya seduai lalu angkat nyadi. Angkat deh. Tudah indai Balan enggau apai Balan tadi lalu nyeput tanah sejeput siti siku. Pia mega tudah Bungan lalu nyeput tanah dia lalu besampi. Sida tiga. Tu meh tanda kami tiga udah datai di menua Sebayan. Nyeput tanah Sebayan lalu dibai pulai ngagai menua amai kami. Kila ila enti parai nadai mega ke bukai endang ke tanah sebayan taja dua kali mati. Pia ku tudah sampi nya tadi. Nya alai alu belanda mega sida iya menyadi napat ke mua lubang ke udah dikerumbak tudah balan ari pun jalai. Iya lalu mai bungan, mai apai enggau indai iya pansut ari menua sebayan udah nya lalu nurun mega tangga laja sumpit laja sumpit balan nyentuk ke datai di tanah. Nya alai datai di tanah dia da tudah balan menyadi. Tak ada digusak eh tangga nya tadi kenu ku jerita datai ke tengah laman rumah panjai sida iya. Peda deh laja sumpit nya tadi tak lalu teberak nyentuk ke siti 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 lalu labuh lalu semua beribu iti anak laja nya tadi ada betinggang menyadi betusun ba tengah laman sida balan serumah. Nyadi maya nya menyadi nyu ngenang bala orang ke rumah panjai sida enda nemu. Enda nemu balan ke udah ngambi apai enggau indai iya enggau bini iya bungan. Sida tu tadi menyadi endang tetusah ati sida ba rumah panjai. Uhh ulah sida tiga sida empat nya tadi ke datai tengah laman mega sida enda nemu laban udok kena depan nyala munyi ku aku. Nya alai, niki mega sida empat begadai-gadai betangkan-tangkan niki rumah panjai tangga enggau gaga ati. Lebuh sida empat ke datai dia deh menyadi orang ke ba pun penatai ada lalu manjung madah ke balan ngemai apai enggau indai iya enggau bungan datai di rumah panjai. Nya meh menyadi ada betugung mega orang nyambut penatai sida empat. Entua ke laki enggau ke indu menyadi chukup gaga ati ke penatai tudah balan. Em. Ada menyadi. Nya alai nganti kitai nyambung ba tusun ke nangkan ke tu menyadi au. Nya alai bekerinda pengidup balan udah tu. Nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi.